Hello, ibonchauvin, nikho pha a tuni phat a video kahin sem ding chu ahile, amasa a Singapore a hung dinga het dinga poimo ho tia kahin semna, video kahin semna, hiche a question ho toh, hiche a question ho chu donbutna kahin nei ding ahin, tah le, Singapore a tutua ahung thah ho, achapang ho question hin bol ho chu, hiche video chu kahin sem ding ahi na. Lungset tah in video hi ave jouse in apat apat a, achaina chan a ngailhung soh kei ute na. Kei jong Singapore a kahung nom e tia, ka contact number ho hin thum jouse chu lungset tah in a, inbox ho ahilou le, sorry, comment ho ahilou le YouTube ma hi, ka contact number kapeh lou ahi na. Hiche a chu lungset tah in Instagram a nahin text uvin na. Contract chu lha ijat jat ham kiti a, hiche chu, Singapore a contract hi kum 2 ahi na. Kum 2 ahin, Singapore a contract hi, contract khat khu kum 2 ni ahi na. Hiche a kum 2 na jo jou le chun, na um nom be a le chun, nangin jong contract na ki renew ding kum 2 mama a tia chu, aban ba um in na, tah le, Singapore hung na dinga chu, passport kakisem khu ahile kum 10 a ahi na, kum 10 tam a ahin, tam khat kum 10 a ahi, hiche kum 10 jou a chu na um nom be a le chun, nangma in, lai hi Little India a jong um in na. Little India a chu naga ki extend be thei ahi na. Lhalo ijat jat hi ji ham ti chu, lhalo hi akibang poi, atam loi, alhom loi jong um in na. Tua hi ahung thah ho avang chu 500 na akipan in, aum lui ho ahi, tam jep na. Aum lui ho a jong chu sot a um vang chu lhalo tam be lou jong um in na, chua chu i umna in apui in, ahivang chu lhalo chu ahung, salary chu 500 na akipan phot in na. Contact number. Salary hi dollar ijat ham ti jong chu ahung kibang tan na. Atah le, salary hi iti tia kal ham tia ahung kidong ho chu ahile, i lhalo hi kum 2 jouse a kal na. Ahivang chu hijat cheh kal hi tia chu akisei thei poi na, atam loi, alhom loi um in, i umna te chu i kilunglhai, i umna te chu aphat val a chun, kum 2 contract na chai jou phat a chun, na ki renew ding a chun, 50 kal da ham, 100 kal da ham tia chu, na ho kihou dan dan a chu ahi na, ahivang chu, kum 2 jouse le na salary chu kal ding ahi na. Pasal toh adi jong hin sei o ti hi, chuvang pasal langa vang hin sorry kahe poi na. Chua chu ahung nom ten ten ama ahile, lungset tah in Instagram a chun hin text uvin lang, agent ho number kahin pe uva, agent ho toh na kihou thei u ahi na. Pasal la hi ahung jong um sao sao in, ahivang chu pasal la hi sum lut mama jing na. Asum lut toh thu a chu dama ahung lhun thei uva, atoh thei u chun alhalo jong tam na, imu jong tam, asuhmang jong tam na le. Jong kipan tan. Kum 35 to 40 ho natoh kimu dem ti chu numei ham pasal ham kahe poi. Hiche vang chu kimu ding ahi na, numei nahi a, nahung nom a, nakum chu 40 ho abang ahi tah le chun, boina ten ten a chu la, ihung nom a, ihung nom tah le chun, passport na kisem phat le chun, nakum chu na kisuhlhom ngai na. Lai hi koima cha, koima behseh, koima cha kiti le kisei khel ding ahin, atamjo hi kum tah tah a kiche poi na. Atamjo hi kum kisuh sang na, kisuh tam jep ahin, khat loi loi vang chu akum akisuhlhom a hung jong um in na, chujeh chu, kum lang chu athupi poi. Singapore a natoh na umna ji chu in kilhen ham, ahilou le agent ho in eipeh peh u chu kitong jeng ham tia, chu chu ahile, hichu, nahung masang uva hi na, ahung dinga kigol ho jouse chu nahung masang uva chu interview nato diu ahi na, interview nato a chu tu ding ahi, video call a interview kibol tan na, masanga chu voice a bou hijeh a chu, bai jep tu adih ding ahi, video call a nakihou diu ahin, video call a chu nakihoupiu chu employer ho chu Chinese hi ham, Indian family ham, ahilou le Malay, ahilou le Amo family, English na, Amo family hi ham chu kisei thei poi. Hiche jeh a chu amaho in jong nahin kilhen diu, nangin jong nakilhen ding na. Chua chu amaho in, ga example a chu chapang sin ding bang hitai na, chapang sin ding bang hile chun chapang ni nasin ding ahin, ahilou le hiche toh natoh ding tia chu amaho nahin dei val chun, amaho nahin dei tah val jong chun nangin chapang chu kasin jou lou ding ahi tia nangapcha lou va ahi jong chun, nangin achom nakihol thei ahi na, chujeh a chu nangin nadei a chu amaho chun nahin dei lou, ahin confirm lou chun thei deh lou. Chua chu ini a kidei to ngai, amaho nahin dei uva, nangin natoh ngapcha lou va ahi jong chun achom nakilhen thei ahi na. Singapore um ho dia boina hahsatna kipa natoh leu, nangho toh kihou thei louna khat um. Chuchu a question chu hung sa uvin na. Hiche hi question hi, hiche lai a um ho hi, a inkote hi diu ahin, boina hahsatna ei bang chun itoh a, ka inkote chu in hi contact thei lou uva le chun koi kihou masapen ding ham, ahilou le i umna te, employer te number chu inkote apeh phal ham, phal lou ham ati ahi na. Hiche pen chu phal ahi na. Imasang ding chu kisei thei lou in, hiche jeh a chu i employer te, i umna te, anumei nu ahin, apasal pa hi nupa hi jiu ahi na. A number chu na inkote napeh u ngai na, inkote peh ngai, chua chu boina bang in toh thei, in toh uva, inkote lha ni lha thum a bang in houdoh thei lou a chun, amasapen a chu agent ho kicontact ngai na. Agent ho in ahet toh aboi tah uva chun, aumna te chu contact ngai na, aumna te tah chu, chujeh a imasang ding kisei thei lou jeh hin, number peh jong chu aboi poi, amasapen a agent ho contact masa utin, agent ho in aboi tah a le chun aumna te chu contact thei ahi na. Singapore a in neiten anatong ho asuhgenthei aum dem tia, hiche jong chu aum da poi na, thing thing a chu suhgenthei mala chu hiche sanga sang jong chu um e na, mi jouse chu kibang lou, hoilai gam hin kium jongle, mi jong chu apha jong tam ding, aphalou jong tam ding chu ahi na, i umna aphalou va, ahilou mi suhgenthei jong chu tam mama jing ahi. Tua neh le chah a suhsah a pelou, ahilou le iti sei ding ham, tai, natoh jong chu akal val a pe, ahilou, kicholna man jong um behseh lou jan jongle, kimachol thei, jingkah iti sei ding ham, jan pung khat pung ni gei a natong jong um chu na. Hiche vang a chun amaho chun asei ngam uva ahilou vang chun, contract i hung lhun phat le contract kum ni a kisign pah khu, rule jouse, ima jouse kisun soh kei na, pung hijat sung kichol ding, pung hijat sung atoh ding, ahilou lha khat na off day hijat mu ding, ti a ding jouse kisun soh kei ahi na. Hiche jeh a chu boina hahsatna i toh uva, ahilou le i umna ten i suhgenthei uva ahile chun, eima in amasapen agent ho contact utin, agent ho in eidon lou uva ahile, eiboipi nom lou uva ahile chun, MOM ho, eima hon kicontact thei u ahi na, chujeh a chu umna a asuhgenthei, umna ten asuhgenthei jong chu atam atam jeng ahi na, ahivang chu hiche jeh a chu Singapore a hi MOM kiti kha, Ministry of Manpower kiti amaho chu um ahin, hiche boipi mong mong khat na, hiche chu um ahin, chujeh a chu iti sei ding ham, aum vang a chu a safe e na. Safe. Nikhat na ijat hours ho natoh u ham, lhakhat na holiday ijat namu ji uvam ti. Nikhat na hi kisei thei pon, in langa, iti sei ding ham, ga tekah banga chu in langa numei cha, numei insung cha tabang a chu ahi jing e na. I toh ding tam ni le chun kitong, i toh tam ni jong um, i toh lhom ni jong um na. Mi khat khat hin Saturday ni a vang hi kei, midang a vang chu kihe pon, kei a chu ga kisei le, Saturday ni kei a Thursday toh Saturday a ka toh ding tam mama jing na. Saturday, Thursday toh Saturday a hin in pumpi cha bu ka he jing jeh a chu ka kichai gei na. Nidang a chu hile chun simple thei a kihe, ahilou le machine jong abai, lou jao lou a pa kimang, vacuum jong chu na, pita simple thei a kibol te ho chu le, nikhat na hijat mong mong ka toh ning, hijat mong kitoh kisei thei poi na. I toh atam ni jong um, alhom ni jong um, chea chu kichai vah ni jong um, i kichai gei ni jong um na. Aban le lhakhat na holiday ijat nanei, ahilou off day ho ijat namu am tina chu. Hiche chu lhakhat na hi kibang kit lou chu jong chu na. Chu jouse Singapore a hi mi jouse akibang lou na, chujeh chu asei asei ahin. Every Sunday off mu jong um, ahilou le lhakhat na Sunday ni vei vei mu jong um, ahilou lhakhat na khat vei seh seh pot jong um, amu lou jong um na, chujeh chu khat khat hin public holiday ho jong pot thei ti chu um in, chujeh chu ima i contract ngai kilah dan dan a chu ahin na. Mi jouse a vang chu kibang poi. Mi na um ding chom lou chu nom ding poi. Pasal natoh thei ding ipi um ham ti, pasal natoh di vang chu atam tho in na, ahivang a chu isei bang a chu sum lut di jong tam na, imu jong atam e. Adang chu kahin sei hai ahung um kha le chun, lungset in na kihethem u tin na. Ipi ta, nangho nan sei u kan doh, kan gel, kahai jong mai thei ahilou le na kihethem u tin na. Atah le kanao, tua hung thah ho a kona question ahung ho chu kahin sei ding na chu chu. Kei contract a details a kaha he tapoi na chujeh chu. Details a vang chu kahin sei thei lou ding ahin, public holiday hi eiho bang chu, eiho chu Indian, Singapore ho he ding chu Indian mong mong, Indian mi mong mong kicha chu, public holiday ho jouse toh, Diwali ho bang chu kipot jing da, kipot jing lou da ham ahilou le Christmas ho chu eiho Christian ihi jeh a kipot jing lou da ham tia, naote ho in dong um in na. Chu ho bang chu kisei thei poi. Eiho hi Singapore a hi Indian mi seh seh mi na um kilou na. Sei dam Indonesian ho, Myanmar, ahilou le Philippine, tia ajat dang dang a jong um ding na. Hiche jeh a chu tua i sum lo dan jong kibang poi, akibang poi na. In Singapore a hi, Singapore a kei gel dan a chu, kibang mi jouse a chu, helper jouse a chu sum lo kibang kahi sah le chun. Hilou, Indian mi ho a hi alhom jep in na. Philippine, Indonesia ho vang chu alhalou tam mong mong in na. Chu khu a government ho in, amahon a government ho in a rule asem u ahi na. Amasa chu kei jong hin ka umna nu kadoh ahin. Iti dan a Indian mi ho a alhom in, Indonesian, Philippine ho alhalou ho atam mong mong in, umlui ho ahin la um tha ho jong le kata kasei le. Ka umna nu in amaho in, amaho khu, amaho country a government ho in na, a rule asem, a rule ho chu hitlai a hung ho hi lhalou hijat pan, hijat na kipan ding tia chu asem peh u jeh chu, hitia chu ahi ati na, Indian a hi um hi ati ba. Hijeh chu Indian a, Indian mi ho hi, lai a kitong ho hi, Singapore a natong ho chu, gamdang mi ho asang eiho a chu ilhalou jong tam, na ilhalou jong lhom jo na. Aban le off day lang jong hi, tua vang hi vang phapi a jong, every Sunday off mu jong um ta, atah le public holiday ho mu jong um ta na. Ahivang chu mi jouse a chu akibang poi. Atah le, ikhat comment khat a kaga mu chu, Singapore a lai a na um uva, mi na natoh bang chun, in langa jong hitia chu tong leu chun nahao doh diu tai, mi soh a pan sangin ti jong chu adih na, athusei chu adih nai, mi chu hoiya um le chun, natoh pon tho a, atom ngai pou le chu alam lou um kiti chu ahi nai na, ahivang chu eiho te dinga chu, in langa chu iti kapon tho e, ahilou le kagunchu e kiti jong le chun, laiya um a toh ahah lheh vang a chu, hiche laiya ima imu jou jeh chu, in langa ga toh a ga mun thei ding chu, ahahsa tho e na. In langa ta private teacher ho jing jong, ahilou government teacher ho jing jong, khu, alhalou kama ho genthei tah a niseh a chol le nang tah a toh na, tah le, hinge in mun a kon a toh chu chu anom in na, ahivang a chu, atoh khu amaho achol a chol le chapang ijat jat ham khat kisei na, ahivang a chu, alhalou khu ivet le chun, tam behseh lou ti ho um in na. Hiche jeh a hi Singapore a hung ho, Singapore a hung ho, iti sei dam, in langa oja ana panga, asum alhom, asum lhom, alhalo lhom jeh a insung kimanchahna dinga alhin lou jeh a hung jong atam atam ahitai na. Henge, natoh jouse chu ipon tho le chun, itoh ngai le chu alam lam me, ahivanga chu asum value vang chu langa hi atam in na. Toh jong chu lai hi ahah a jong chu ahah in, in le lou kidalha a, ihet phah lou hel gam a mi in a, mi noi a kitong hi na. Chuvang chu ahah mama, ahivanga chu kum ni kum thum ho igenthei vanga chu eima in, in chen themkhat beh ikisem doh a, ahilou insung mite, inu ipa chu kum khat kum ni beh chu ikithopi thei le chun tia chu kiche ahi na. Ana gel khel pou tin, hoilai a ki um jong le chun, nang sei jong chu adih in, itom ngai pou chu alam lam me na, ahivanga chu, seida eiho te dinga chu, in langa i um vanga, in langa i um uva itoh u chu, neh le chah ho a bep bep ma chu ining lhing nauve na, ahivanga chu in chen kisemna dinga vang chu ahahsa in na, chujeh a chu hiche langa hi kiche ahi. Aban le ahung thah ho dinga ati in jong chu ana ngaichim pou te na. Ken isei khel uva jongle ana kingaithem jiu te na, ilunggel u, ahilou le chun khat le ni in aphatchompi ding ham tia chu isei jiu ahi na, ahivanga chu mi seisa ahi a, ahilou le chun ithusei chu ingaida uva jong akilah dan them tin ana kithem tou te na. Ahung thah ho dinga hi, seida thil ken thupi pen a kagel hi jingkah tho toh, jingkah tho phone, seida phat kiman dan thip ngai na. Ahilou le phone man jong hi, phone man chu iti le chun, khat lang chu amasang kan sei dan chu sei dan ting, status ho ahilou le chun, status ho adih dia, eiho te hi status a kipontho, status ho, story ho a thil koi pontho te, mi jouse kibang poi, ahivang chu, I mean, eiho hilai hi ibol jouse, mi hin in khat vei hin dalhah phat le khun, in an dalhah pat na khu chu phat dang a sangin inkote in kimanchah nau chu chu akhol jo diu te tin, agenthei ham, nom asah ham, ahilou chun WhatsApp na hung online na chu story ahin koi, Facebook a story ahin koi dem, ahilou chun status ahin koi dem, ipi ahin sei dem ta chu anga tho jeng u ahi na. Hiche jeh a chu nangin natoh nachol pet, nalunggim pet, nalunghel pet na jeh a chu, mi ilunghan pet na isei le isei khel tam kiti banga chu, nachol nalel pet na chu, ta nalunghel ta chu hile chu story a banga chu, hitin kahin koi, hitobang kagenthei lou le chun, umna hatah nato jeh a chu, status a chu kakitha de bang nati kha ahilou le chun, thil nasei ho chu nangin nalunghan pet na nasei vang chu na inkote dinga chu, na in langa, na inkote chu ichan ham khat na na effect u ahi na, thengtah a chu. Igenthei na neo khat isei jong inkote apoh apoh na jan im lou lou a khu inu ipa dei dei khu, thilong ahilou le acha khat mi khat in, icha inao khat mi gam a soh, kisol ti chu mi nu mi pa hin dang i u inao dinga chu bailou hel ahi na, ahivanga chu inchen genthei te ahi jeh a chu eiho chun inchen kivetna ahi dinga chu ahilou le chun inchen kisemna dinga chu eiho chu alou thei lou a ihung u tai na, alou thei lou a chu genthei thoh dinga chu kiphal ngai in ihung tauva chu genthei behseh uva ahilou le chun, alam lou tah a ibol, i umna te ibol uva ahi jong a chun, agent ho contact u tin, agent ho in don lou tah uva jong a chun ijou kasei ma banga chu, MOM ho ki contact u tin na, ahivanga chu ilunghan nau, ilunggim nau, ilunghel behseh uva ahi jong iloi igol koma message a sei thei ham, call a kihou a sei thei ham ti ho chu kisei to tin. Ei jong hi ilunghan pet na hi, tua inaote kom, iloi kom a iga sei, ilunggel isei khu. Ei jong ilunggel ichan ham khat na kilham na, ilung jong dam. Na umna te chunga nalunghan na tah khat, nalunghan na tah khat jong chu, hiche pet a chun, na on phat chun loinu koma chu, lai hi ilunghan jong le i umna te kom, ilunghan na jouse kisei thei lou. Iloi khat koma chu kiphun ilhum dei dei, chu i umna kom, i umna te koma chu chang khat jong kisei nom lou ahi na. Amaho koma chu iti kilunghan jong le ahah pen chu Singapore a dinga, ken hah kasah pen khat na kabol thei lou pen hi. Iti kilunghan jong le amaho mai a chu Messi va kin um jing ding na. Sei dan. Nalunghan pet, nalunggim pet, ahilou in, na inkote chunga nalung nopmo ham, naloi nagol toh nakinopmo ham pet, ahilou le chun, amaho thilbol adeilou ma jong, iti lungnopmo jong chun, amaho masanga chu ong ngeisel a na, ong ngeisel a ham ding, me me jing ding chu hah kasah pen ahi na. Ahivang chu Singapore a dinga chu alou thei lou bol teitei ngai ti khat um chu. Hiche bang chu um kibol ahi na, ahivang chu ilou ham isei thei lou chu, Facebook story ham, ahilou WhatsApp status ho koma chun, status ho a na post sanga chun, naloi nagol kom ham khat na chun na kasei lha chun, nang dinga nalunggel ichan ham khat na dam den na. Ken jong kabol ahin, nahon jong nabol te na, status a nakoi a na inkote namu uva, na inkote lungnom mo tah, lunggim tah, genthei tah um chu na. Hiche sanga chun, iloi igol koma joh sei ute na. Hiche jeh a chun, status ho, Facebook story thil koi dan, thil post dan jong kichih thei ute na. Akhatna chu chu ahin, abana chu, iti sei dam Singapore ahung thah ho dinga hi, off day hi ithupi sah uvin na. Tua hi mi jouse hin atampi, alhangpi a, mi atamjo hin off day, every Sunday, ahilou, lhakhat na Sunday ni vei ti ho amu jong um tai na. Chuti hen lang jong eihon chun ihung lhun til ilunghel jeh a chu iloi igol toh kimuto kal jong kingah lel, ahilou le iloi igol lhat lhat ma kilha nom ti ho chu um in na, ahi jongle, agenthei lheh jongle hin loan isah chai kah uva vang hi, agent hon sei teng i umna te chu, i umna te anom uva eisol le vang chu hin tin, loan isah chai kah uva hi i umna ten eisol lou le vang off day jong hi hasei behseh pou te na. Off day chu, khat khat khun, iti sei dam, iga lhun til le khun, mi hin dan avet masat u ahi na. Hiche a chu alhun lhun a off day thum pai ho ko, alhun na te ho ama ama apai u ahi na. Mi phaten chu na kitoh kha pha in tin, aphalou te dinga chu boina kipatna ahi na. Hiche jeh a chun, lha gup ma, na loan nasah chai, lha gup ham, lha sagi ham na loan nakisah chai kah vang chu, na umna ten off day nasol lou ta, nasol lou uva ahile chun, hah lheh jongle, eihon jong kithem khat ki adjust doh u tin na. Ihin sol le vang chu apha e, ihin sol lou le vang chun, iti sei dam, off day ni khat hung doh a, ikhat sang uva chu na amaho lungthai na di pou le, loan kisah chai kah vang chu off day vang hi themkhat kichih thei jep u tin na. Ahivanga, ihin sol le vang chu apha mama, ihin sol lou uva le vang chun off day ho vang hi hasei behseh ahilou, off day kithum jeh a kinah lou te ho na, boina kipatna ahin, hiche a chu kichih thei u tin na. Aban le, iti sei dam, mi toh amasa ka video a chu kana sei tan, ahung, aum lui ho toh ki compare dan ho jong iha bol uvin na. Hiche iki compare masang uvin, aum lui ho hin ichatna nathoh uva, tua hi phone anopna ma man thei a, ahilou off day jong anopna ma man thei, ahilou sun le inkote ho kihou thei ham ti ho na. Hiche ho jong chu, aum lui ho toh na ki compare masang uvin, nahon jong hiche chu nakhol u ngai na. Ihung lhun til chun koima chu anomsa pai kium poi na. Kei jong, ahilou le ahung um lui adang dang ho, aum lui ho adang dang ho jong chu ilhun til chu hah mama jing ahi na. Mi jouse toh chu kibang lou, eiti jong chu kum thum lang di off day kana nei lou na. Kapot masat pen a jong hi, sun pung 12 a eisol a, nilhah pung 4 kah in hung kile ding ti chu na. Hiti tabang chu ahi bouvin. Hiche jong chu kum thum lhing deh jou a, off day kamu masat pen ahi na. Hiche jong chu hiti pung 2 ham pung 3 kah ham seh, pung 3 pung 4 kah ham seh seh chu eipeh nalai na. Atah le phone jong chu, henge, phone man dan hin ga kivel sei le, tua nilhah, sun le vang chu ahithei chan a phone sun le mang gu pou te na. Aboi ten tilou inkote emergency a sum ithot nom ham, ahilou aboi ten le vang chun kisei u te na. Hiche vang chu ahilou chun, iloi toh a kihouna ding, ahilou YouTube vetna ding thil dang dang ho avang chu, ahithei chan a, nopna te toh hoitah a, sena kihet thei masang u, ahilou le, sei dam, ihung kingam sum kah vang chu phone man jong kithei, sei dam, eima le eima jong ki control ngai. Tulai hi ei jong mi jong i phone a hi akoi koi ki edit gam ta na. Phone chomkhat ivet lou jong kithei lou na, chomkhat iga chun, chomkhat jong kihung lhai phone kive pai jeng ti kha chu um na. Chujeh a thei jong le, phone chu iman nom tenten a, jan le khun natoh kichai phat chun, i room ilut phat le vang chun, hoitah in kisei te ma ung te boi poi, inkote toh kihou nom a jan le kihou u te na. Sun le vang chun, tua kikhopna khat a, mi khat in kasei dan chu, tua min aha complain pen hi Singapore le phone kiman dan ahi na. Amasa a vang chu, mi hin, Manipur mi ho ati le chun, ana kihethem u te na, Kuki le ana ti poi ti ho chu vang chun, comment dunga lungset in kasei pou te na. Hiche lai a Singapore a ho chun, eiho hi Manipur a bou ihet u ahi na, Manipur a ho tia ihet u ahi. Lai ka um te, amaho family sung sese jong hin, jat dang adei pouvin na, Manipur a ho ikilah le kalung alhai pen ati soh kei in. Chujeh a chu min isei phat na vang tu langa hi, hiche a chu Manipur mi ho hi sei jong angai uvin, ithu jong angai uve, ahilou le mi anel pouve, ahilou le insung cha dan jong afel uve tiu ahi na, amaho asei phat hi, ahivang a tu langa hi thil thah khat hung doh chan ipi ham tile, phone in alih val uve na, phone seh seh in abol uve ti a um tai na. Hiche jeh a chu phone man dan hi aum thah na, aum le koi koi jong kichih thei ngai na. I umna te toh kihet thim to lou jong khoh poi, kei vang hin Pathen lungset in kavang phai. Masa chu kum chuti chan chu phone man lou kana um a, tua ka phone man dan hi. Ni lhum lhum a amaho masanga jong iloi toh kihou, kaloi ho toh kanaote ho kakihou thei na. Earpiece kaman a, ni lhum a kihou jong chun itoh ding kitoh pou le man khohsah hon lou na. Ajan jong chun phone iti chan kiman jong khohsah hon lou. Ajeh chu phone iman a ahijong jingkah a chu aphat chan a tho ngai na. Phone khovah a kei iman kamang tai na, example a chu, khovah a kei kaman a ahijongle amaho kasuboi lou a, jingkah le ithoh phat chan a kithoh a ahilou le itoh ding chu aphat chan a kitoh pou le chun amani khohsah lou hiti ho chu ahi in na. Chujeh a chu phone man dan hi athupi mong mong in na. Tua complain aha chi pen jong hi phone na jeh ahi in na. Chujeh a chu akoi koi hin phone man dan sei da kichih thei jep u tin. Thil jouse chu apha langa iman le, aphatna apha, aman jeh helou chun ase a chi kiti kho ahi na. Tuni a question a chu kahin sem, ti sei dam. Kahin donbut hai, ahilou, kahin hai um le chun na kihethem u tin, tuni video chu ahung sao jep tai na, hichan a chai u tin, idam le video abana khu, ban kit lang le in phat ina mu thei uva, video ina sem thei le chun, Singapore a eima experience dan, ahilou Singapore a anopna, ahahna, ahilou le kum kei hi kadam le, khovei jon khun kum 10 na contract kachai ding tai na. Hiche kum 9 va sunga ihung kimanchah na sung, ihung kimanchah na sunga ithilto dan, ikimanchah dan Singapore a ti ho chu ina sei diu ahi na. Tuni video hi hichan a chai tau tin, nangho deilou, ahilou le asei sasa asei, ahilou le nangho ngaima thei seidoh um chun ana kihethem u tin na. Ahivanga chu video a hi nangho thudoh asunga hi kadonbut nangho gel toh kibang lou ma chun na kingaithem u tin. Tuni video hi ana chai tau tin na. Video apat na apat na achaina chan hin vetpi ho jouse nabonchauva kipa thu kahin seiyin, phat idam le phat kit lang le na kimuto kit tau tin na, ibonchauvin, bye bye.